Үтүө күнүнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар көтөр рейстэргэ 100 миллион солкуобайтан тахса үп суол-иис туруга мөлтүөн иннинэ бэриллиэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өрөспүүбүлүкэтээҕи үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрүүтүн киинин тустаах үлэһиттэрэ биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэҥҥэ бэлэмнэнии семинарын ыыттылар. Бүлүү улууһугар олохтоохторго куттал суох буолуутун хааччыйар уонна дьиэ кылын ахсаанын харыстыыр сыалтан адьыраһыылаахтары сойуолаһаллар. Саха сирин тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар көтөр рейстэргэ 100 миллион солкуобайтан тахса үп суол-иис алдьаныан иннинэ бэриллиэ. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ былаастара мөлтөх суоллаах-иистээх, ыраах сытар оройуоннар иһинээҕи рейстэргэ субсидияны тыырда. Бу үп авиахампаанньаларга көмө буолуоҕа, ол иһигэр быыһык кэмигэр алларанан сырыы суоҕар, дьон олоҕор-дьаһаҕар наадалаах хайысханан рейс оҥоһулларыгар төһүү буолуо. Онуоха тыраанспар министиэристибэтэ көтөр аалга суһаллык наадыйааччы элбэҕин бэлиэтиир, онон Арктикаҕа улуус икки ардынааҕы хайысханы сөргүтэр былааннаахтар. Ону тэҥэ социальнай суолталаах хайысхалар ахсааннарын эмиэ элбэтиэхтэрэ. Ыксалаах быһыы-майгы ахсаанынан Уһук Илин региона бастакы турар, онон Арассыыйа президенин Уһук Илиҥҥи бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев айылҕа алдьархайын содулун суһаллык быһаарыыны харгыстыыр нуормалары туоратарга сорудахтаата. Онуоха кэккэ сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэри бэлэмнииллэр. Ол иһигэр сир баайын, айан суолларын уонна олохтоох бэйэни салайыныы тэрийии туһунан сокуоннарга уларытыыны эбии быраабылалары киллэриэхтэрэ. Доруобуйатыгар хааччахтаах дьону реабилитациялыыр өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай чэбдигирдэр киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр көмө тиһигин быспат. Ол курдук бүгүҥҥү туругунан манна 1200-тэн тахса киһи көмөнөн туһанна. Ону таһынан киин самородок бассейны кытта бииргэ үлэлэһэр, онон манна гидрокинезотерапия дьарыктара ыытыллар. Байыастарга уонна кинилэр чугас дьонугар социальнай өйөбүл туһунан консультация оҥороллор, сүбэ-ама биэрэллэр. Ил Дархан Айсен Николаев гражданскай актыбыыс күнүнэн Саха сирин олохтоохторун, уопсастыбанньыктарын, волонтердары уонна баҕа өттүнэн көмөлөһөөччүлэри эҕэрдэлиир. Бу бырааһынньык эппиэтинэстээх, көхтөөх буолуу уонна биһиги төрөөбүт дойдубутугар дьиҥнээх таптал бэлиэтэ буоларын этэр. Онуоха эһиги уопсастыбаннай үлэҕит бу уопсай дьыалаҕа кылааккыт эрэ буолбатах, олоҕу хамсатар дьиҥнээх күүс диэн Айсен Николаев бэлиэтиир. Бүгүн Добро РФ федеральнай платформаҕа хайыы-үйэ 45 тыһыынчаттан тахса киһи Бэлиэтэннэ, быйыл 6300-тэн тахса волонтер араас штаб үлэтигэр быһаччы кытынна. Бу сыыппара эһиги түмсүүлээххитин уонна ыҥырыыга бастакынан тиийэргэ бэлэмҥитин кэрэһэлиир диэн Ил Дархан эҕэрдэ тылыгар бэлиэтээтэ. Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын харыстааһын уонна тутуллар эйгэтин кэҥэтиигэ күүһү түмүү. Итинник сыаллаах-соруктаах норуоттар икки ардыларынааҕы форум Дьокуускайга саҕаланан, сүүстэн тахса киһи кыттар. Ол иһигэр Монголияттан, Кытайтан, Бурятияттан уонна Арассыыйа регионнарыттан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ, тыл үөрэхтээхтэрэ, учуонайдар кэлбиттэр. Чуолаан төрүт тылы сайыннарыыга нуорма, быраап, ийэ тылы култуураны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии уонна уһуйааннар, оскуолалар наукалыын итиэннэ атын эйгэ тэрилтэлэрин кытары сибээстэһиилэрин, хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларынан кинигэлэри таһаарыы, онно үөрэтии аныгы ньымаларын түмүү туһунан үгүс этии киирэр. Россия регионнарыттан уонна тас дойдулартан кэлэннэр эксперттэр, специалистар кыттыыны ылаллар. Сүрүн сыала-соруга диэн бу билигин олус күүскэ олох уларыйа турар кэмигэр, интернет сабыдыалыгар, улахан культуралар сабыдыаллыыр кэмнэригэр кыра аҕыйах санаах норуоттар тылларын чөл туруктаах хаалларытын туһунан. Олус тыҥааһыннаах, хомойуох иһин бу аҕыйах санаах норуоттар тыллара билигин сүтэр куттал кутталга киирэн турар аан дойду билиниитинэн. Ол тула биһи хайдах үлэни өссө күүскэ ыытаммыт республикабытыгар бу норуоттар тылларын чөл хааларбыт туһунан манна түһүлгэҕэ дьүүллэһиэхтэрэ уонна сөптөөх быһаарыныы ылан эмиэ туһааннаах органнар бу үлэни ыытыахтара диэн биһи саныыбыт. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ учууталлара колледж устудьуоннарыгар анал лекциялэри ааҕаллар. Бүгүн регионнааҕы түһүмэххэ Мастер года идэтийбит куонкурус уон финалиһа күрэхтэһэ сылдьар. Кинилэр ортолоругар Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам уонна Нерюнгри колледжтарын, техникумнарын бэрэстэбиитэллэрэ. Кыттааччылар аһаҕас уруоктарга уонна профориентационнай тэрээһиннэргэ идэлээх дьоҕурдарын, үөрэтэр маастарыстыбаларын көрдөрүөхтэрэ. Бу лиэксийэлэр геологияны, медицинаны, технологияны уонна да атын салааны ырыталлар. Икки конкурснай күн устата бу лиэксийэлэри Дьокуускайдааҕы колледжтар устудьуоннара истиэхтэрэ. Манна биһиэхэ кыттыыны ылаллар саамай талааннаах, улуу, чулуу маастардарбыт, преподавателларбыт. Биһи бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт, быйыл биһиэхэ финалга бу конкурс историятын тухары да аан бастаан Нам педагогическай колледжа преподавателэ финалга таҕыста, онтон биһи наһаа үөрэбит. Уонна үгүстэрэ быйыл били профессионалитет класстарыгар үлэлии сылдьар маастардар уонна преподавателлэр таҕыстылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Надежда Попова салайааччылаах өрөспүүбүлүкэтээҕи үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрүүтүн киинин тустаах үлэһиттэрэ биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэҥҥэ бэлэмнэнии семинарын ыыттылар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ааспыт үөрэх дьылын түмүгүнэн үөрэххэ туттарсан киирии көрдөрүүтэ үчүгэйинэн сыаналанар. Сыллата бу кэмҥэ улуус үөрэҕин салалтата биир кэлим судаарыстыбаннай экзамени туттарыыга бэлэмнэнии үлэтин ыытан сөптөөх болҕомтотун уурар. ВПР-тан саҕалаан, Всероссийскай проверочный үлэттэн саҕалааннар бу экзаменнарга тиийии туһунан бу барыта хайдах ситимнээхтик үлэлиэхтээҕин туһунан кэпсииллэр. Оннуттан сөптөөхтүк сыаналааһын барыахтаах диэн миэстэтигэр оҕо билиитин, ол оннуттан бу бүттүүн Всероссийскай проверочный үлэлэр биһиэхэ көрдөрөллөр бу оҕолор хайдах бу государственный стандарт программаны ылан иһэллэрэ. Ону биһиги быспаккабыт, кэтээн көрөммүт, туох бэлэмнээх тахсыахтаахпыт экзамеҥҥа. Үөрэх салалтатыттан саҕалаан оскуола коллектива үөрэнээччи уонна төрөппүт биир санаанан салайтаран, биир ситимнээхтик үлэлэһэллэриттэн үөрэх хаачыстыбатын түмүгэ улахан тутулуктаах. Быйылгы бу хааскы интенсивпит уратата диэн интернакка олортон оҕолорбутун үөрэтэ сылдьабыт. Аха, уонна инникитин сайынын клубра лааҕырбыт лааҕыр да тэрийээри эмиэ былаанынан көрөбүт. Толкуйдар бааллар. Онтон оҕолорбут бары бу үөрэххэ оскуолаҕа сылдьаннар үчүгэйдик билиилэрин чиҥэтэн үөрэх эгиэлэрин, огияларын ситиилээх туттардыннар. Кэлиҥҥи сыллары тэҥнээн көрөрбүт буоллахха, үгүс выпускник технологическай, медицинскэй уонна гуманитарнай хайысхалаах үөрэхтэргэ туттарсаллар. Математикаҕа дьарыктыы сылдьабын оҕолору профильнай уровень оҕолор бааллар, базовай уровень оҕолор бааллар. Билиҥҥи холобура ити экзаменнар даҕаны текстарын көрдөххө элбэх хадаача бу биһи күннээҕи олохтуттан кэлбит хадаачалар. Биһиэхэ киирэр оҕолор таһымнара үрдүк, примерно в среднем 180 ин кырата бааллаах булахтарына конкурсу ааһыннар бюджет места киирэхтэрин сөп. Сааскы сынньалаҥ кэмигэр улуус 130 үөрэнээччитэ математика, нуучча тыла, биология, общество, география курдук предметтэргэ опыттаах преподавателлэртэн тус консультациялар ыланнар бириэмэлэрин туһалаахтык атаардылар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. 2026 сыла Россия Федерациятын үөрэҕириитин министиэристибэтэ оскуола иннинээҕи оҕолорго анаан үөрэх сылынан биллэрбитэ. Бу дьоһуннаах быһаарыы кырачаан оҕолору иитии хаачыстыбатын үрдэтиигэ, уһуйааннары тупсарыыга уонна педагогтары өйөөһүҥҥэ сүүнэ суолталаах. Бу күннэргэ Илин Эҥэр улуус уһуйаанын иитиллээччилэрэ Тааттаҕа метод-туурга түмүстүлэр. Хамаанданан үлэ уопутун тарҕатар, иитээччи идэтин таһымын үрдэтэр күрэх Тааттатааҕы үөрэх салаатын тус көҕүлээһининэн 2023 сыллаахха олоххо киирбитэ. Бастакы метатург кыайыылаахтарынан Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин буолбута. Бу идея буоллаҕына былаан быһыытынан икки сыл буола-буола Илин Эҥэр улуустарга буолуоҕа. Оттон республикаҕа таххар былаан эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Онуттан үлэ ис хоһооно өссө дириҥээн иһиэтэ, кэҥээн иһиэтэ, түһүмэҕэ биллэн иһиэн сөп. Оннук идеялар бааллар. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэхтээһин тускула оҕо сааһы киһи олоҕун биир саамай уһулуччу суолталаах кэрдииһинэн сыаналаан, кинини бэйэтин үөрэх эйгэтигэр толору кыттааччынан билинэн, оҕо уонна улахан дьон алтыһан, хас биирдии оҕо тус уратытын учуоттаан, иитэр-үөрэтэр үлэ араас ньымаларын көрүҥүн уратытык туттар. Биһиги экология нөҥүө оҕону иитэбит. Дьиэбит таһыгар араас үүнээйилэри, оҕуруот аһын сиибиһийдии сиибит уонна бу ааспыт үөрэх дьылыгар индюк иитэммит оҕолорбутун диетическай этинэн хааччыйдыбыт. Биһиги бүгүҥҥү бырайыакпыт Ситис диэн доруобуйалары хааччахтаах оҕолор оскуолаҕа бэлэмнэнэллэригэр ананан оҥоһуллубут бырайыак буолар. Ол курдук бу бырайыакпытыгар киллэрдибит үлэ тэтэрээтин, диагностическай материал уонна ВКонтакте сообщество оҥордубут. Театр уонна оҕо туһунан кэпсээтилэр. Уонна биһиги төрөппүтү кытта үлэ туһунан сырдаттыбыт. Биһи методическай кейспут бу оҕо ситимнээх саҥатын сайыннарыы диэн. Кэнники бириэмэҕэ бу оҕо төрөөбүт тылынан саҥарара уустугурда. Инньэ гынан биһиги үлэбитигэр бу сюжеттаах хартыынаны туһанан үлэлии сылдьабыт. Проводим кружок шахматы, конструирование лего. Также мы проводим кружковую работу по художественной деятельности. В данном метатурнире соперники были очень достойные, все показали высокие результаты, но мы были не хуже всех. Түөрт түһүмэхтээх күрэх оҕону иитии хайысхаларын, үөрэх ирдэбиллэрин барытын хапта. Биир идэлээхтэр санаа атастаһар, үлэ уопутун үллэстэр түһүлгэлэрин быйылгы кыайыылааҕынан Чурапчы холбоһуктаах Ситис хамаандата таҕыста. Успешный ребенок – наша общая цель! Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүлүү улууһугар дьиикэй кыл-сүөл ахсаанын хонтуруоллуур үлэ салҕанар, туһааннаах уорганнар иһитиннэрбиттэринэн, билигин оройуоҥҥа нэһилиэнньэлээх пууннартан чугас 60 бөрө баара биллэр. Олохтоохторго куттал суох буолуутун хааччыйар уонна дьиэ кыылын ахсаанын харыстыыр туһугар адьыр аһыылаахтары сойуолаһаллар. 2025 сыл алтынньы ыйтан улуус үрдүнэн араас нэһилиэнньэлээх пууннарга булчуттар 17 бөрөнү өлөрбүттэр. Ордук сыһыыга көҥүл сылдьар сылгылар сүрүн сиэртибэ буолаллар. Соторутааҕыта Бүлүү куоратыттан чугас 70 килэ ыйааһыннаах улахан бөрөнү өлөрбүттэрэ. Онуоха бултаммыт кыыл ыйааһына табыгастаах аһылык хааччыллыытын итиэннэ хонтуруоллуур миэрэлэри салгыы ыытыы наадатын көрдөрөр. Бу ыһылгылардаахпына, ону бу боротуохаҕа киирэн аһатабын. Ол аһата дьаараммын бөрө уолун көрөн туохха экология Тиэмин эппиппин көҥүл биэрдилэр, бултас диэтилэр. Бииргэ сылдьар киһибин кытта бараммыт ол хэп-хэбиргэл хайаатыбыт. Онно регулирование ол лицензияламмыт бардахпыт. Бэйэбэр да эмиэ любительскай баар этэ. Оҕотох кэлэн ити ыһылгылары батыһа сылдьар этэ той. Ол иһин тоҕо кутталы үөскэттэ диэн уонна бу киһи дьон олоро сиригэр наһаа чугас кэллэ диэммит кутталы үөскэттэ диэн бултастыбыт. Бүгүн киэһэ тоҕустан 11 чааска диэри Дьокуускай телебашнята Арассыыйа уонна Беларусь былааҕын өҥнөрүнэн умайыы. Бырааһынньыктааҕы иллюминация икки дойду норуоттарын сомоҕолоһуутун күнүгэр ананыа уонна доҕордоһууну, духовнай алтыһыыны, устуоруйаны үйэтитиини кэрэһэлиэ. Павел Пинигин турнира муҥутуур элбэх ахсааннаах кыттааччыны түмүөҕэ Дьокуускайга Өрөгөй спорт уораҕайыгар муус устар алтыс онус күнүгэр олимпийскай чемпион Павел Пинигин чиэһигэр уонна Саха сирин тимир суоллара хампаанньа бирииһигэр үгэс буолбут турнир ыытыллыаҕа. Күрэхтэһиигэ 1104-тан тахса кыттааччы мустуоҕа. Уопсай үс таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытар былааннанар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас күрэхтэһиигэ 2013 сыллаахха төрөөбүт уонна Онтон кыра саастаах оҕолор күөн көрсүөхтэрэ. Бүтүн Арассыйатааҕы күрэхтэһиигэ 16 саастарыгар диэри уолаттар тустуохтара, оттон норуоттар икки ардыларынааҕы турнир 18 саастарыгар диэри кыттааччылары түмүөҕэ. Ник көрсүөххэ диэри.